jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse, horse, horse. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Pues ahora sí ya voy a empezar, ya tengo hecha mi ceja y tengo mi cara hidratada. Lo primero que voy a hacer es con el corrector de Lightyear voy a hacer como preparando mi ojo. A mí me sirve muchísimo, pero si tú prefieres usar primer, usa el primer. Lo que yo hago es delineo todo el borde de la ceja. Todo esto lo voy a sellar con polvo translúcido o con una sombra beige. Me ayuda a que se fije bien el corrector y que pues me dure más la sombra, ¿no? De sombra de transición voy a estar utilizando un café bajito y lo voy a estar aplicando arriba de la cuenca. Con un café oscuro voy a estar marcando toda esa parte. Voy a aplicar ese glitter cobre de Bisú. Mi glitter lo voy a estar aplicando con pegamento de pestañas. Ese es el dúo que tiene la brochita esta. Yo lo voy a aplicar directamente con el dedo porque a mí se necesita más. Pero ustedes son así como que, ay, aplíquenlo con una brocha plana y la humedece un poquito para que se haga más fácil. Ya quedó. Y ahora lo que voy a hacer es limpiar todo eso que quedó afuera. Todo lo que no va ahí. Voy a hacer un delineado negro en la parte de arriba, la línea de pestañas. Obviamente para que no se note tanto la pestaña postiza. Y pues para enmarcar el ojo y que sea más grande, ¿no? Ya que tengo el delineado así, voy a meter este mismo aquí. Listo, ya quedó, ¿vieron? Y lo que voy a hacer es delinear de negro la línea de agua. Es lo peor. Listo. Voy a poner un poquito primer, en realidad no voy a ningún lado ni nada. Este FX Pro de Magneto no es NC35, creo, sí, 35. No es una de mis cosas favoritas, pero es una de ahorita, no la recomiendo. Pero tampoco es una mala base, depende del tipo de piel que tengas, ¿no? Y del clima donde vivas. Apliqué ya mi base, puse corrector de LA Gear en el tono porcelana. Y el polvo banana para sellar todo esto. Para contornear voy a utilizar la paleta de LA Colors, la clarita. Estoy utilizando el tono más clarito. Simplemente voy a remarcar las partes donde naturalmente se me hunden, porque si hago como un contour para que se vea la cara más delgada, se ve mal pedo de delgado, o sea, súper flaca. Y voy a aplicar un poquito de rubor con un tono bronceadito, porque en realidad a mí no me gusta poner mucho rubor. Aplico mis pestañas postizas y regreso, ¿va? Ahora voy a aplicar este iluminador. Este es el Dripping in Gold de Anastasia Beverly Hills. Se lo cambio. Oh, qué diferencia. Ahora sí. Y listo, sencillamente pongo más tres pestañas. El labio que voy a usar es de Love Makeup Poison Apple. Más rojo que el Rubicon de MAC.